warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Andre Adityanto. Di video kali ini, saya akan membagikan tutorial tangga nada F crash major pada alto saxophone. Di video sebelumnya, saya sudah membuatkan video tutorial dari tangga nada C sampai tangga nada D crash major. Sekarang saya akan membuatkan tangga nada F crash major pada alto saxophone. Saya akan memainkan dulu tangga nada F crash major pada alto saxophone. Untuk tangga nada F crash major alto saxophone, oktav dualnya itu udah menggunakan teknik yaitu altissimo. Untuk posisi jarinya F crash major itu seperti ini teman-teman. Do-nya ini F crash, ini fis. Do. Re-nya gis. Mi-nya ice. Ini A, terus kita tekan tombol yang tiga ini yang paling bawah, ice. Fa-nya B. Sol-nya cis. La-nya dis, ini D. Tambahin ini. Untuk turunnya, ini do-nya ini, C-nya F, La-nya dis, ini oktavnya ditekan ya, Sol-nya cis, ini cis-nya dilepas oktavnya, Fa-nya B, Mi-nya Ais, Re-nya Gis, Do-nya Fis. Kita coba oktav pertama dulu. Untuk oktav kedua, kita mulai dari fis yang tinggi tadi. Ini fis. Re-nya gis, tapi oktavnya ditekan. Ini G. Tambahin palm key yang bagian atas. Mi-nya ice. Oktav. Fa-nya B. Sol-nya cis. La-nya dis. Dis tuh ini. Mungkin yang ini kan ada tiga nih. Tuh agak kita tekan yang paling deket dengan ibu jari kita. Ini sama yang di atasnya. Yang deket sama telunjuk. Ini dis. Oktavnya juga jangan lupa ditekan. C-nya F. F itu saya, kalau saya pakai ada beberapa cara. Kalau saya pakai ini kan A, oktav tetap ditekan,
tapi yang ininya diganti dengan yang atasnya nih. Jadi ini ntar bunyinya F, C nya F. Terus Do nya itu, ini kan C tadi masih sama posisinya, tinggal ditambahin palm 3 ini yang paling bawah. Ini Do, fish nya ini. Turunnya sama seperti tadi, Do nya fish, C nya F, La nya dis, dis sama yang tadi, Sol nya cis, Fa nya B, Mi nya I, Re nya G, Do nya F. Coba kita ulangin lagi dari oktav yang rendah ke oktav keduanya yang ke altissimo. Coba ini yuk. Jadi seperti itu teman-teman, tangga nada fis mayor pada alto saxophone. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa support, subscribe, like, share, and comment. Terima kasih.